Ok, yo les gars, yo tout le monde, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on se retrouve pour un nouveau react. On va se mater l'épisode 3 de Girls Can't Be Kind to Otaku. Voilà, comme d'habitude, n'hésitez pas à liker, à vous abonner à la chaîne, moi ça me soutient. N'hésitez pas à venir les gars, on est en live sur Kick tous les jours de 13h à 15h et en live sur Twitch de 21h à 1h du matin. Tous mes réseaux ils sont en description les gars. N'hésitez pas à vous follow, venir en live. On fait pas mal de choses. Et puis, si vous voulez que je fasse quelque chose en particulier, n'hésitez pas, les gars, je suis très ouvert. Et puis voilà, on va commencer l'épisode dès maintenant. お誘いが別々に。もしかしてドッキリ。いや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 、短い付き合いだけど二人はそんなことしないってわかる。体が二つあれば。なるほど。三人で遊ぶときましたか。Ouais. だね、オタクくん。かわいい。この二人と並んで歩くのか僕は。アマネグ男子と二人きりで遊ぼうなんて初めてじゃない？そういうんじゃないから。イジチこそ二人で遊びたかったってこと？どうかな。私の用事は別に二人きりである必要ないし、イジチさえ良ければ三人で。よし、交代でデートしよう。じゃあ1時間うちは一人でぶらついてるわ。アマネの後はうちと1時間デートだよ。どうしてそんな。あんまり遠くには行けないでね。Ah ouais. ホテル行くとかもなしね。行きません。 Ouais. Banger opening aussi, les gars. On mange trop bien cette saison. Les gars, la vérité, je sais pas danser. C'est triste. Je sais pas qui va choisir à la fin. Vive la musique, les gars. Je veux dire jamais assez, mais vive la musique, vive le chant, vive tous les instruments de musique, les gars. Je vais éviter de vous bousiller les oreilles et de me bousiller les oreilles parce que mon son sort plus fort que le vôtre. Waouh, faut aller se faire enculer, toi. はい、今日発売ですもんね。並ぶとオーラがすごいな。学校の外だとより視線を感じる。お姉さん。顔も超好み。ガチ飯。Loser. 隣の僕は何？弟くん？その。間に合ってます。そういうの。W words. あまねさん。ごめん。私怖かった。 Ouais, je pense qu'on aurait eu peur. 目つき悪いし、すぐ怖がられるんだよね。 Moi, j'aime. 軽く言ったつもりでも怒ってると思われるし。 La vérité, j'aime. こういう時は便利だけど。今のすごくかっこよかったですよ。実はオタクなのにかっこいいなんて最強のギャップじゃないですか。オタクくんって誰がオタクだって？妹の使いに行くだけなんだけど。 Vas-y, lâche l'histoire de la petite sœur. Ça va aller.
Ça va la ramener. Ça va la jeter devant le truc, on va lui demander si elle est. いや同じ気持ちで嬉しいなって。私はオタクじゃないってば。イケイケギャルと地味なオタク少年のカップル押せますね。 Ça, c'est mon gars, ça. よかったよ。 Il a tout compris. 妹がめちゃ欲しがってたから。 Vas-y, arrête. Ça va. そういえば Ça va kidnapper ta soeur, ça va la ramener devant le truc, on va lui demander si elle aime. その妹さんってどんな子なんですか？誰もわからない。え、はい。私一人っ子なんだよね。 Et bien sûr, les gars, bien sûr. 待って、ちゃんと聞いて。妹分っていうの？隣の家の子がさ、しょっちゅう遊びに来てて、私のことをお姉ちゃんって呼んでくるわけ。よかった。複雑な事情とかイマジナリー妹って話かと。イマジナリー妹って何？ J'avoue, c'est pire, ça. そうやって説明するのめんどいじゃん。だから妹って言ってるの。でも実際いるなら会ってみたいな。え？だってキラモン本来のターゲット層で、実際にキラモンが好きな子の話なんて聞く機会ないので。うちに来たいってこと？ああ、そういう意味では、すいません。キラモンのことに Yeah, bon, il passe. Tout à 0,1% de chance. 次はうちだよ。 Eh, moi j'ai tendance à dire que je préfère Ishiji. J'aime trop sa vibe. じゃ映画見れないじゃん。代わりにおもろいもの見せてあげる。僕が唇お化けに。今日はオタクくんの恥ずかしいとこ撮ろうと思って。前はうちが恥ずかしめられたからね。 Ouais, il bat ça comme ça, gros. Ouais. イジチさんも撮りましょうよ。どうも、今日はオタクくんのを撮るんです。でも何するんですか？ちょい待ち。これって。 Ouais. 僕踊りなんて。よく見て真似して。はい、3秒前。あわあわアイスラブユー。知ったなんか押せるあわあわアイスワンダー。 Ouais. J'avoue, frère. 黒歴史を作ってしまった。後悔しないでくださいよ。ちなみに今のってどういうダンスなんですか？なんだろうね。 Ouais. もうすぐ作って。はい。じゃあ天音さんが来る。あ、ケーブル抱きつきキラモン。200円の割にクオリティ高いんですよこれ。あんたキラモン好きだね。他には何が好き？昨年やっていた円安アイドルは愛すべきおバカアニメでして、タイトル通りアイドルの価値を。そういうのもいいんだけど、好きな子とか。 Ouais. 僕なんかが恋愛だなんて、そんな。実はさ、うちそういうのずっと興味なくて、友達とか家族と過ごす方が全然楽しいじゃん。 Fille mariable, les gars. けど、え、そう。君にはちょっとだけ興味が。今 Ouais. Eh, une meuf qui prend soin d'elle, qui passe du temps avec ses potes et sa famille en priorité. Moi, les gars, je ne peux que approuver, frère. あまね来た。あーい、ここだよー。オタギャル。 Ouais, c'est quoi cette transition? シングルボーイジャックですね。作中では7体目のからくりタイプの。声優は映画の吹き替えで有名なタイヤン大地さん。二人ともよく知ってんね。記憶力には自信あります。気になったらすぐ調べるし。こりゃあ来週の中間テストが楽しみだね。さっきまでの自信はどこに？ 4月の学力テストどうでした？
オタクくんは。5教科合計で300点ちょいです。Wouah. イジチ423だったかな。 Elle se fait tellement mogue. Même pas la moyenne. とも意外ですね。悪い意味でだよね、私。Oui. いろいろあるんだな。僕たち2人を見かねたイジチさんが勉強を見てくれることになって。Ishiji, pour moi, c'est la goat. Hein. Réaction normale. 集中。ここは。過去完了じゃないそれ。お、なるほど。イジチさんってなんでそんなに勉強できるんですか？ちゃんと授業聞いてれば少しの復習で済むくない？ Vraiment, les gars. Je vous jure, pour quelqu'un qui est une merde en cours, tel que moi, les gars, je vous jure, juste le fait d'écouter le cours, c'est suffisant, les gars. Il n'y a même pas besoin de réviser. Surtout tout ce qui est histoire, les gars. Il n'y a pas besoin de réviser. Vous écoutez en cours ce que le prof il dit. La vie, c'est du cheat code, les gars. Bon, la première fois et la dernière fois que j'ai fait ça dans ma vie, c'était quand j'étais en seconde, les gars. Et j'ai essayé d'écouter un cours, de pas me reposer. Ça, j'étais concentré tout le cours. J'ai posé des questions, j'ai levé la main, tout ça, les gars. Au test, j'ai eu 17 sur 20, les gars. J'ai pas révisé, j'ai rien foutu, gros. Juste parce que j'ai écouté en cours, les gars. C'est tellement un glitch, juste écouter, gros. ごめんだけど、先帰るね。ママがいない日はうちがご飯当番なの。En plus, elle sait faire la cuisine, les gars. 私んちも今日親いないんだった。うちいなくてもちゃんと勉強するんだよ。脱線してキラモントークしないようにね。そんなことあるわけないじゃん。そうですよ。今回テストやばいんで。Crédibilité, zéro. Voilà. あれ本当だ。あと首の長さも。悔しい。もう一問やろう。もう一問。望むところです。次は負けないんだから。僕だって。Les révisions en question. 笑った笑った。ほんと白熱したよね。お絵かきバトル。楽しかったです。Oui, les révisions étaient sympas. 絶対逆転できたのに。負けず嫌いですね。あー、すいません。大丈夫。全然何もないし、何も。私んちそこだから。ではまた明日学校で。 Ouais. ねえ、うち上がってく。 Wesh. Airbull. 私の部屋上だから。はい。今なんて。だからうちに。違う、続き。お絵かきバトルの続きがしたいだけ。 Oui, oui. C'est mieux. Non, parce que là, c'est très bizarre avec le. 私んちも今日親いないんだった。 C'est vrai qu'il y avait ce détail aussi. 女の子の部屋だ。ジロジロ見すぎ。すいません。女性の部屋とか初めてでつい。そりゃ私も男の子をあげるの初めてだけど。そうだ。あまねさんのキラモンコレクションが見たいです。うん。じゃーん。ミスルナのアクスター。雑誌の抽選限定の激レアグッズじゃないですか。妹と協力してなんとかゲットしたのさ。あ、妹さんって例の。そうなの。いっつも私にキラモンの話しようってねだってきて。嘘おっしゃい。お姉ちゃんのキラモン好きに付き合ってるのは私の C'est 方です。 déçu. 騙されないでくださいね、彼氏さん。左右？何っていつの間にっていうか彼氏って。紹介するね。話してたお隣の妹分、雨宮さゆちゃん。東小学校3年4組。Kお姉ちゃんとは家族ぐるみの付き合いです。今日は親御さんがお仕事なので、私が食事を作りに来ています。 Non. お姉ちゃん。 Non. Oh la folie. Oh la folie, gros. C'est la petite de CE2 qui lui fait la graille. Non. Je peux refuser. さんもキラモンのこと大好きなんですよね。いいえ、私は
小1で卒業しました。早いなあ。確かにお姉ちゃんに初代キラモンを勧めたのは私です。何これ、キラモン？しかし私が冷めた後もお姉ちゃんはキラモンシリーズにのめり込み続け、高校生にもなってキラモン離れしてないの、正直どうかと思います。今は何がお好きなんですか？将棋です。渋。してこの彼氏さんは？だから彼氏じゃないってば。はじめまして、クラスメイトの瀬尾拓也と言います。あまねさんにはオタクくんと呼んでいただいて。なるほど、彼氏候補ってとこですか？ Airball, elle a じゃあ vu. 嫌いなの？オタクさんのこと。そりゃ嫌いってわけじゃないけど、だからって好きとはならないじゃん。 Est-ce qu'il est vrai son 様、 mensonge? 三次元の男なんて全然興味ないから。開き直っとる。誤解しないでくださいね、オタクさん。好きでもない男子家にあげるわけないでしょ。 Elle a vu, je l'aime bien. Elle a vu les assists de fou. Avec les assists froids du pied Kevin De Bruyne, gros. La vie, elle a tout compris. La GOAT, finalement. いつまでも子供なんだから。Pour moi, elle est plus mature que toi. Après, c'est que mon avis personnel. Hein. Elle est sûrement plus mature que moi. 待って、左右。料理にブロッコリー入れないでよね。CE2, さあ、 cuisine à 本 une 題に入ろう。 meuf au lycée. キラモンお絵かきバトルファイナルに絶対勝つよ。ホームだし。それ関係あるの？ Vraiment, gros. もし私が負けたら何でも言うこと聞いてあげる。あ、スケベ。言いましたよね。 Ouais. 男子高校生の前で何でもと。 Il joue à quoi? Faut l'attraper, il joue à quoi? Là, elle joue à quoi, gros? 絶対勝つよ。ホームだし。 Faudrait qu'on arrête avec le jeu ferai ce que tu veux, frérot. 関係あるのかな？ Moi, à chaque fois, il y a jeu ferai ce que tu veux, ça laisse soupçonner un truc, もし私が負けたら bien, bien pervers 何でも derrière. 言うこと聞いてあげる。あ、スケベ。言いましたよね。思春期男子高校生の前で何でもと。それならば僕が勝ったらミスルナの限定アクスタをもらいます。そうきたか。それ失うのは、ちなみにスケベなことだとどこまで？アクスタとスケベを天秤にかけんでください。 Ouais. 代わり僕に勝ったらあのアース様フィギュアをお譲りしましょう。言ったね。その賭け乗った。 On va tellement se faire mog. これは僕の勝ちですね。やっぱりスケベにしない？肩組むくらいなら。しませんって。賭けもいいですから。肩組むくらいでスケベだなんてちゃんちゃらおかしいですね。 Et vas-y. そもそも小学生が下にいるのにスケベしようとしないでください。ごもっとも。お邪魔しました。オタクさん、ちょっと。Assez de fou. オタクさん、ケイお姉ちゃんのことよろしくお願いします。あの人、中身子供なくせに変にカッコつけでしょ。 On avait remarqué. 家に遊ぶ友達ってそんなにいないんですよ。でも今日はすっごく楽しそうだったから。 D'ailleurs, je vous ai dit, c'est la GOAT, les gars. さゆさんはあまねさんのこととても大事に思ってるんですね。こちらこそ今日はありがとうございました。何話してんの？今度は一緒に遊べたら僕も嬉しいです。それじゃあまた学校で。 いい人だね。年下の私にも丁寧に話してくれた。 Après, bon, ça c'est. Après, mon gars, ça c'est un peu normal, tu vois. Les gens qui ne respectent pas ça, c'est juste des gens qui ont été éduqués avec la piste, désolé de le dire, mais frérot, peu importe l'âge, tu dois respecter la personne, que ce soit un nouveau-né ou que ce soit quelqu'un qui a 80, 70, 80 ans, les gars, c'est le même respect partout. Hein. Et tu dois tout respecter, les règles, les machins, les animaux, tout ça, c'est un minimum. 子供っていうか、まあそんなだから逆に気楽にやり取りできるんだけど。恋ですね。Oui. じゃあ
を嫌いなの？嫌いじゃないけど、だからって好きってことじゃ。で、これさっきも言って。あれなんか忘れてるような。ついに始まった中華 Ils sont cool. そしてテスト返却日。合計291点か。伊地知さんのおかげでなんとか赤点は回避したって感じだな。お二人はどうでした？ 408点。今回結構難しかったね。赤点があるとだけ。伊地知に勝てないのは当然として、せめてオタクくんには勝ちたかった。僕とも結構。てか、なんでそんな点取れてるわけ？一緒にサボったのに裏切り者。なんかずいぶん距離縮まってるじゃん。一緒にサボりって何して？何って何も。別に距離も変わってないし。オタクくん、うちと放課後デートしよう。映画とかどう？この前二人で見れなかったし。いいですけど。Ouais. 伝説の Ouais. Gros, moi je kiffe trop Ishishiji, les gars. 何って何も。別に。 Franchement, les gars, c'est dur d'avoir une préférée en vrai. Les deux elles ont. C'est de l'absolu de Sima. Moi, je préfère Ishiji. 放課後デートしよう。映画とかどう？ L'airball. Mais bon, regarde, je vous jure que les meufs. Voilà, alors, si les meufs, elles allaient parler aux mecs, il y a 100% de win rate. Bien évidemment, si. Ouais, parce qu'aujourd'hui, la valeur de quelqu'un, ça fonctionne uniquement sur sa beauté et pas sur la personne qu'il est. Si vous êtes une 5 sur 10 et que vous avez des mains 10 sur 10, faut pas s'étonner que personne vous réponde. Et si vous avez DM quelqu'un de la même proportion que vous, là, il y a 100% de win rate. Tu vois. Et c'est triste de dire ça, c'est la personne que t'es est jugée sur une échelle de beauté entre 0 et 10. Alors que... 放課後デート。私はアマネは補修。ああ、うちが見たかったの終わってるや。オタクくん見たいのある？あんまり興味はないけど、ここは恋愛系が無難か。Ouais. 見たい。でも絶対デートで選択する映画では。これ見たいの？オッケー、決まりね。いいんですか？間違いなくしょうもないですよ。でも見たいんでしょ？いいんだよ。好きなもの、正直。 Et voilà, les gars. 次はうちの好みに付き合ってもらうし。伊地知さん。サムがゾンビの食べ過ぎでお腹いっぱいだ。しょうもな。伊地知さん、本当にごめんなさい。ナイトルー。主人公たちが助かったからか。いい人すぎる。 Elle est vraiment オタギャル。 incroyable. Ouais. On est dans quel horizon, frère? ヨーウィン。イエーイ、勝ちピゲーセンでオタクがギャルに負けるなんて。何かいいところ。ー。いやー、兄弟に付き合わされてうまくなった。 Ouais, les frères, ils sont boostés, hein. これ知ってる？うち一回も取れたことない。 Mon gars, アーム c'est le moment. どう見ても取れました。やば、もう一回見して。いいですよ。しかしよくあんなアームで。チョコ2つもありがとね。Mhm. いえ、よかった。挽回できて。ねえねえ、あれやろ、あれ。 Mhm. 僕ら初めて通りました。てかなんか取り慣れてね。前は近づくだけで赤くなってたのに。まさかアマネと。いや、写真とか動画は伊地知さんとしかしてないですよ。そう。あ、そういえば今日は爪塗ってないですよね。朝起きれなかった人かはたまによく見てね。自分でも不思議です。今まで人の顔もろくに見れなかったのに。きっと伊地知さんのおかげですね。 Ouais, ça, il est bon.
くないですか？気のせいっしょ。僕調子に乗りすぎてましたね。爪ジロジロ見るとかキモいし。違うってばオタクくん、もういいから帰るよ。あ、はい。 Au contraire. Non, les gars, ça devient vraiment intéressant là. J'ai hâte de voir la suite. Franchement, il y a pas mal d'animés de romance, les gars. La saison printemps 2026, elle est comme ça, les gars. Les gars, apparemment, demain j'ai un cours. Donc j'ai rien sur mon truc, on verra bien demain, mais. Et voilà, c'est une fin d'épisode. On a malheureusement pas de preview, mais voilà, on va faire avec. N'hésitez pas, comme d'habitude, à me dire ce que vous avez pensé de l'épisode en commentaire. N'hésitez pas à liker ou vous abonner avec la cloche. Pour ça me soutient. N'hésitez pas à venir sur mes autres réseaux sociaux. Je live 7 heures par jour, les gars, donc 2 heures sur Kik et enfin, 6 heures par jour, ça dépend de comment j'ai bien, mais voilà. 2 heures sur Kik, 4 heures sur Twitch. Prenez soin de vous, les gars, et à tout à l'heure pour ceux qu'on voit sur Twitch, les gars. Ciao, ciao.